bob milwr yn dynn fel llinyn bwya. Yn fuan, byddai'r utgorn rhyfel yn seinio dros y wlad. Bydd byddin Owain Glyndŵr yn ymosod. Roedd eu pennaeth Rhys Gethin ar flaen y gad yn marchogaeth ei geffyl. Yn sicr, roedd Owain Glyndŵr yn dywysog arbennig yn arwain y Cymry yn y rhyfel erchyll yn erbyn y Saeson.